ndine Dwana Muhammadi. Ndi saka 17 nimachokera mwadi muti esho boma la Mangochi. Watu kuliana 5. Amuna 3 akasi 2. Sukulu yanga ndinapusira hapa sukulu ya Mangale kutoka standard 1 mpaka standard 8. Ndinayamba sukulu hii mushaka cha 2016. Ndipo kalasi ya standard 1 asungwana tinalipo ambiri. Mafananilapo ndi ya Chiwengere cha Chinyamata. Tose pamosi tinalipo ana under 50. Mustade 1 tinachite bwino ndipo ndinabweresa. Koma sinasire pomwepo ninapitilisabe. Koma ntafika zo stand 4 nabweresaso chifukwa cha umphawi wapakomo pathu umene umapankhisa kuti ndisisowa sinthu zina monga chakudya, sofunikira ku skulu monga makope, school uniform ndi zovala. Komabe sininasiyire pomwepo. Ndinalembaso mayeso ndipo ndinapambana. Enaso anapita kubanja akadali achipere chifukwa chokakamisidwa ndi makolo awo komanso achibale. Ndipo enaso amangoganiza sosiya sukulu chifukwa choona kuti ata mzingu ndipo sangamakhalebe mkalasi. Ineyo sindinatengeke nawo khalidwe la asungwa nawo. Enawo lotengeka ndi anyamata ndi kuyamba chitiwe ogonana. Kapena kupita kubanja. Nazalazikana ine. Koma ineyo sininasiyire pomwepo mpaka ndalemba nawo mayeso a standard 8. Ngakhale ndinakumana ndi mavuto osiyana-siyana monga azizanga kumandiuza kuti ndikwatiwe, kupanga sibwezi ndi mavuto kwa amakolo anga. Monga ngati kusowa kwa chakudya pa khomo ndi kusowa kwa zovala, koma ndimangopitira musosesi kuti ndizakwanirise khumbo langa losakhala dotolo. Mana ndi mavuto ambiri zedi kufikira pomwe ndalemba mayeso anga osiliza standard 8. Ndipo mwazina ndizimeneso ndafotokosa. Pozilisa nimafuna kufotokosa kuti pali asungwana ndi achinyamata ambiri omwe akukumana ndi mavuto osiyana-siyana muziko mwathu muno kuti apitilise maphunziro awo ngati zomwe ndakumana nawo ine. Litandisilepo mwapadera kuona mavuto ena omwe amapangisa kuti achinyamata asapese mwayi wa maphunziro.